Spesial dari buat Kure Yueng kali ini minta lagunya Renggong Buyut yang mana semakin malam semakin asik. Dan tak lupa kembali kami ucapkan salam ribuan terima kasih buat segenap dari rekan-rekan dan anggota PWT Persaudaraan Warga Tionghoa yang punya kawasan Bingbing dan sekitarnya. Salam singgah, salam berbahagia, dan salam sukses. Jadi jangan pulang dulu ya, hujan takutnya ntar beriangin ya. Kali ini spesial buat Kure Yueng, lagunya Renggong Buyut. Pak Yuli, ayo. Ya, habis Renggong Buyut dua lagu, setelah itu nanti Bandar Menang. Ya, oke, kita ikuti arus aturan. Dua lagu gambang, dua lagu dangdut, mungkin sampai 11:30 lewat dikit nanti ya. Iya, oke. Ya, Pak Yuli. Nih, gua mah nih. Nih. Wah. Jangan, udah banyak. Ayo buru. Rasanya.